neli men Sami Songja Ninglengpi lapen nanglitum langbom lake News Fast Karbi Anglong. Non neli kedo lake KPH Taralangso aklam alongsi dolo, kopi aphan pulo tangte nanglitum ta chinilo. Aningkanvang ason thakthaksi pining lethot tame 2025 aningkan sitame KYF talon mono ladak kecheng arni ke niphai 15 arni pen pangcheng ponlo, lapen ke pini sitame adunthu arni lo, second arni lo, lasi pini abangke nanglitum aphan un-an pen nangpaklang ponpo je ladak aningkanvang pen kacheprek sitame thepik asonsi theklong, athe monit aphai sitame asapso pining abangke jumchet asonsi theklong, chuneng ke Golden Jubilee pusi asapso ongchet asonsi la theklong he. Lasi ladak nangkedun arat atum pen sitame ison son alam arju ponlonang lapen ke nanglitum aphan sitame lapuson nelitum nangpaklang aphan bor-i ponpo ladak KYF along penang an atum sitame kaprek kaprek ahavar pen nangkedun atum sitame dopik lapen ke laso nangkedun along kaprek kaprek kopisi prekjak alanglitum ke theklong ma la sitame arju ponlonang, pining abangke la-an arong do-edet ason lapen hithi kulat ajo sitame me-o-edet asonsi nelitum theklonglo. Lasi nelitum ketheklong asonsi rat atum kopisi alanglitum sitame ketheklong ma alanglitum pen arju ponlonang. Oh, lalo, non het jong neliphi sitame ilitum, dak nelitum pherangke mate nelitum anchor Sami Songjali Ninglengpi pen sitame nanglitum aphan than pachini ponlo, lasi puthot neli ahin pen sitame nanglitum aphan pini lethot seta mate pini penang aningkan ingdeng 51 Karbi Riso Nimso Rong Aje ingdeng hini mate pini abangke adunthu arni pusi pupo, atumi abang rong tonglo, pini abangke adunthu arni lo, lasi pini jaimek ateng pen penang an ladak kan chepate, lun chepate sitame nelitum thek ponlonglo, lasi nanglitum aphan arjan pen sitame nangpaklang ponpo, lasi lapen jasemet ilitum ardi kipi pon nangji labangke ilitum ajutang kapachethang nangji pulote ilitum ladak prekjam prekjam alongri ahavar pen nangkechetongdun sitame dak ilitum Karbi Anglong along mate la ilitum dak Taralangso Karbi People Hall ilitum la Karbi Youth Festival along prekjam prekjam alongri pen adet pen nangchetong atum sitame dopik. Lasi alanglitum pen le arjunang, alanglitum experience kopilo, lapen ladak kevang pen alanglitum kosonsi, ko-an aning samponlo, labangso ilitum a-culture mate ilitum akhei ajutang alangtum nangtheklong pen ko-an aning chingsampon ma, labangso alamthe aputhak ilitum dak prekjam prekjam alongri pen nangchetongdun, adet pen nangchetongdun atum sitame dopik. Lasi alanglitum aphan le pini arjudamnang, arjudam pen alanglitum kopisi pu ma, lasi nanglitum aphan mate News Fast kelang arat do-an aphan sitame nelitum nangpaklang ponpo lapen jaimek ateng pen ke kan chepate, lun chepate sitame nelitum nangpaklang ponji aphansi bor-i ponpo, lasi nanglangdun-ik bomnon. Non neli kedo lake Karbi traditional market alongsi dolo, ladak pen Karbi pindeng sumpot pen chenglok, lek roi jangsai pen chenglok, poho kopi pisi nangji ma labangso market along ke hoton beleng pen chenglok angton longlapji. Lasi labangso market along kulat kochubidun heloving heloving pen kevang atum sitame do, alanglitum pen sitame arju ponlonang, alanglitum pen ladak kulat nangkebidun pen ko-an ning ingsam ma lapen ko-an ali do ma ave ma, labangso alam sitame ilitum arju ponlonang lapen alanglitum kopisi pu ponji ma, alang kulat lo non dam-ik lonang. Nelitum dampo lasi alanglitum pen la kejor abangpi atum pen arju ponlonang. Tangte pinu, nanglitum akulat along pipi lo longji ke? Itum akulat along ke jamborong longji, khonjari, pesarpi, pini, pekok, vankok. Aningkanvang ta labangso kulat nangbidunver ma nanglitum? Nelitum nangbidun la, mane ar-e phirthak aboha pen hedi, nelitum pachuneng ta nangbidun lapen pining ta nangbidun. Tangte achuneng ta nangbidun ke di, ante pining nanglitum la kulat kebidun nang ma nangne? Pining ke nangne asonsi chetheklong, pachuneng ason kali. Pining ke chelangdam pulo tangte pachuning si nangmu asonsi chetheklong pining ke. Kosonlo pulo mate netum ke chemathalo, netum tu 16 arni pen netum kevang hedi. Sitame nangnepin asonsi chetheklong lasi. 16 arni pen. Aningkanvang nang-o di? Oh, aningkanvang nang-o. Pining abang la-an nang-o-edet asonsi chetheklong. Lasi chemathalo netum te hedi. Mane dokan ta ladak bhara si ke-en mati di. Bhara ta chipleng ma chiplengple ma pi alo. Pini ke kulat anam nanglitum aphan ko-anlo ke-en ke? Pini ke la room along 4200 lapusonsi nangpu he. 4200. Ante nanglitum la kulat anam kipi pen ke ale chiplengplepin lapuson lo bo? Ale abang ke chiplengplelang lapusonsi chetheklonglo he. Sitame pini pen penap ko-an tong uthiji ne chichininedetlo, sitame neli kematha dam ke lapusonlo. Nelitum abang ke ladak ke arlo ke traditional Karbi dress kejor mati di, sitame anam pen dokan ke anam pensi kejorlo. Sitame hala bahira pen kevang atumsi ale doma pusi neli chemathalo, halatum ke athema bhara ta pinangne mati di, ali akung alongsi latum kejor mati di. Latum abangsi ale do munaklo pu abangsi neli kematha damlo. Kalang lo nangli pudamji pu abang ke la angtan pen kevang atum abang ke anam sitame pinangne, form sitame fill up nangne, bonsitame ilitum ladak Karbi vek atum abang ke methang pindeng sumpot kachejor anta anam pinang. Lalo bedi. Lalo. Lalo, lapu pinu pen sitame nangpachinidunlo je Karbi atum methang adim kedo pen sitame ale la-an chelong-o-e. Me la-an ale do-e lasonlo. Lasi hala angtan pen kevang kaprek kaprek akhei atum do, halatumsi bisi ale dorong lapusonsi alanglitum sitame ningjelo, nangpachinidunlo je. Kopi apot pulo tangte, lake la committee atumsi chinipo. Adunthu kaprek akulat along damthulo nang. Kalanglo, lapu alanglitum ningje sitame ahoklo labangso alam ke. Athe nanglitum sitame theklong thaipo, lapu neli phi do. Penang an atum ladak heloving heloving pen bang akhei atumsi ladak kulat nangpidunlo. Alanglitum anam en-e, en-e ne ladak kepidun ke konat pensi alanglitum kevang ne lapen komatsi permission kipilo ne labang arjupon nang. Well, आप लोग कहाँ से हो? नगांव से। नगांव से। अच्छा, कब आया? आया 14 तारीख में, 14 में आया। तो आपको यहाँ पे जो आपने दुकान दिया है ना, स्टोर खोला है, उसके लिए मतलब क्या करना पड़ रहा है? मतलब कुछ पैसा दिया है या फिर कुछ फॉर्म वगैरह ऐसा यहाँ पे सबमिट करना पड़ रहा है? पैसा दिया बेटा इधर में। कितना? 2000। 2000। 2000। 2000। रिसिप्ट है? रिसिप्ट नहीं है, ऑफिस में। कौन सा ऑफिस में किया? इधर में ऑफिस में। इधर कौन सा ऑफिस? ये इधर में ऑफिस एक तो है ना, गेट के सामने इधर में। ओ, तो इन लोगों ने परमिशन दिया है? अच्छा, ठीक है। Alanglitum sitame nangpachinidunlo de ladak committee atumsi alanglitum aphan permission kipi pusi nangpachinidunlo. Adunthu alam alanglitum kaprek kaprek dolang. Lapu sitame arjupon nang alanglitum lapen ne vang. भैया, आप कहाँ से हो? इधर आइए ना। Klang lama? आप कहाँ से हो? सिलापथर से। सिलापथर, ये कौन सी जगह है? धमाजी डिस्ट्रिक्ट। Adunthu lapu alangli pen arjuthulo nang, nangli konat pensi vang ne labang arjulo nang. आप कहाँ से आए हो? सिलापथर से। सिलापथर, ये कौन सी जगह है? धमाजी डिस्ट्रिक्ट। जी। तो आप कब से यहाँ स्टॉल लगाया? आज से। आज से। तो स्टॉल लगाने के लिए मतलब आपको कुछ पैसा देना पड़ रहा है या फिर ऐसे ही आपने रख दिया? अभी हमको कोई कुछ बोला नहीं है। किसी ने कुछ नहीं बोला? नहीं, नहीं, ऐसे ही आने के हर साल आते हैं आप यहाँ पे? जी, पहले आते थे, 10 साल से आ रहे हैं। कितना आपके कमाई कितना हो जाती है यहाँ पे? ऐसे तो बढ़िया होने से दो चार दस हज़ार रुपया हो जाता है। इस बार बहुत खराब स्थिति चल रहा है। साल बहुत, हर साल आते हैं आप? जी। आप बहुत दूर से आते हैं ना, जो alanglitum sitame methang sitame nangpachini veklo je alanglitum akhelo khelo angtan pensi kevang. Labangso KYF along kulat nangpidun aphan. Lapen 10000 alanglitum form pinangne pen, pine nangne pen pensi, akejoi pensi alanglitum ladak pen pinelo mon. Adunthu dolang. Non neli puthot adunthu kulat alongsi dolo, lapu ilitum pen arjupon nang, tangte ni nanglitum lapen labang ke? Nelitum Rongcheklam pensi vang. Nanglitum aningkanvang kulat nangpidun ver ma? Oh, nangpidun. Ningkan pho lo. Nangpidun. So, pining abang ke langmesen ma? Lapu henlo langmesen sitame dokan hai abang kular chopidun abangsi nangnedetlo. Nangnepin. 1000 ta plengplelang non ke nongvelo jo. Ko-an lo ipartang ke hini ke? Ini 15 pensi chenglo, 15, 15 arni pensi bidun. 15 arni pensi vanglo. Mas kami non anta ali masih chepleng. Cheplengplepin la. Kela dokan nam dokan lo? 4100. Form anam 100 pulo, anke 4000 abang dokan anam pulo. Anke nai, ni ningkang samsi school. Oh, do bang, dokan abang ta pine lo, abisi kipthu jene pine, sar atum ta, baideo atum ta, sitame bang aso atum aphan abang ke pine lo, adhek atum dokan khali pu ma bang aso atum abang hormu ihi pen chevanpo, cheterek phak ihi vanpo pu cheterek phak ti yan lo. Anke bang aso aphan anam en-e bon. Dokan khali pu masi abang ke pine lo, doloklo. Anke nelitum abang lapu amen a-list pu pabon ham ama nelitum abang cheterek un-edetlo. Pu anke alen abang sitame nelitum abang ke pu angbong si puridun lok mat. Dokan hai sitame nangnedetlo. Kaprek pini puridun na? Kipuji abang la baideo atum aphan an avelo, bang ili aphan abang ke dokan pusitame ador nangpaso-o ma la, PCS atum aphan lapulo, latum aphan ta lang nangpo ili keduk atum aphan ke dokan le chobidun pusitame adhek atum ke dokan sitame pine cho-en thekthe, sitame table pen sitame bipo, anke bang, sar atum abang puthupo ke itum sitame dokan biri kola chobiri tovar alom ke pulo, ili aphan ihi tang terek phak, ihi tang terek phak. Ako nelitum dokan chobidun lo nangne pu mane hem asor aphan abang ho tovar alongsi dokan pabidun. Guti hai cho-up si lang abong sitame netum hadak chobidunlo. Sitame bilongle pusi netum aphan abang nangpu. Amatsi netum abang ta bidundetlo he, ihi cheterek, ihi cheterek sitame dak 4100 sitame netum dokan chobidunlo. Sitame nangne ajoine si netum ta le avedetpo pu alam lo. Lason thakthak si along kaprek sitame arjupon nang, penang an atum ning kangsamse dopik labangso alam abang ke. Lasi puthot adunthu kulat pen sitame arjupon thulo nang. Non puthot lapu ik atum akulat along sitame arjupon nang, elong loni arju nangkoklo athe mane elong longni tong nangne chot ma, mate kaprek kaprek akulat si kenangne ma, labang arju thulo nang. Ante ik nanglitum dak lo? Nelitum dak Taralangso matlo, local matlo. Nelitum ene ke 15 arni si vang tame open abang ke 16 arni pensi open lo he. Ale pu alam abang ke chethan si jok prolo. Nelitum ale pu ke masap ta chetheklongle lang, non ta nelitum la dokan anam anta nelitum kipi aphan nirdeng along avelang. Nelitum isi non pining a KYF ke nelitum ning kangsamse do. Ning kangsamse alamthe abang lapu henlo. Non nelitum athengno matlo, la kulat kachobi, hala kulat so kachobi, konat aso atum mate parok aso atum kulat kachobi latum aphan ke tax ta isi alam per day pi asi hangchot. Tame nelitum ke dak ke, kecheng pen kejut a tax si isi ahem along 4000. 4000 si nelitum ke pinang. Bonsitame latum aphan ke 4000 kalilo, arnisi along 50 ta en men ima. La-an si nelitum thekdun long non mat ke. Amatsi nelitum ning kangsamse abang ke lahenlo. La la. Kaprek, pini pu ima ga, kipu-i dolang. Kipuji alam abang ke dak non, not only ma Taralangso along kaprek kaprek adim bonsitame la parok aso atum nangkedodun adim. Mate latum, kejor kelang adim along bonsitame halatum aphan abang ke isi, mathathe pensi mane jo akejoi pensi pi ra asonsi thekdun long. La emethang Karbi hijan pulote kachelangle asonsi mandetlo. Choro lo. Ha? Nangli nanglitum, ningkan ko-an lo bitang? Nelitum chuning Silver Jubilee, Golden Jubilee pen pining anlo ningkan hini lo chebidun ta. Ante chuning tong ali ketum ma mate pining lo? Isivet lo langdamlo pute chuning abang ke Golden Jubilee apot theke thechet amatsi asapso kedo kedo le he. Sitame pining abang ke masapso ta avepin an. Non hem achedam ta irideng sikai si bak doji ma ave ma pu an jo. Tangte, kaprek along sitame ilitum damthulo nang, arjupon thulo nang. Tangte la ke, konat aso atum pen le puthot arjupon thulang, alanglitum konat pensi kevang ma, labangso alam abangke arju nangkokpo. To, tangte pu alangli pen arjupon nang yo kechengsi. भैया, आपका कहाँ से है? गुवाहाटी से है, सर। गुवाहाटी से। जी। आपका अपना गांव कहाँ से है? गांव बिहार है। जी, सर। गुवाहाटी में रहते हैं? जी, सर। तो गुवाहाटी से आप यही चीज़, जी, सर। लेने के लिए आए हैं? जी, सर, जी। तो यहाँ पे कितना साल से आप लोग ये बिजनेस करते आ रहे हैं? मतलब, ये हम, यही फेस्टिवल? ये फेस्टिवल में हम 10 साल से आ रहे हैं, सर। अच्छा, अच्छा। जी। अच्छा। 10 साल से यहाँ आते हैं। हर साल जी, सर। कैसा लगता है आपको? अच्छा लगता है करके, सर। अच्छा लगता है ना? जी, जी। कमाई वगैरह कैसा है? हो जाता है। 4 दिन में? 3, 4, 5, 6 हज़ार हो जाता है, सर। पिछले साल तो 50 साल ये जी, सर। हुआ था हमारा। जी, जी, जी। तो पिछले साल कैसा लगा आपको? अच्छा लगा, बहुत अच्छा। तो हमारा रीति रिवाज को कैसा लगा? बहुत बढ़िया है, सर। बढ़िया है ना? जी। तो जैसे कि मैं आपको एक ज़रूरी सवाल पूछना चाह रहा हूँ। बोलिए, सर। आप 10 साल से आप यहाँ पे दुकानदारी कर रहे हैं। जी, सर। आप लोगों को ये कमेटी वालों जी, सर। कुछ टैक्स वगैरह लेते हैं? जी, लेता है। कितना लेता है आप लोगों को? 4000 रुपया, सर, स्टॉल का प्राइस है। प्राइस का? जी। पर स्टॉल का? पर स्टॉल का 4100, जी, सर। ये हर साल लेते हैं कि? नहीं, नहीं, हम लोग फुटपाथ में लगाते थे, आज 2 साल से स्टॉल ले रहे हैं। 2 साल से? जी, सर। पहला फुटपाथ में रहते थे? जी, सर। फुटपाथ में रहने का टाइम में आपको टैक्स देना पड़ता था? हाँ, 150 लगता था। 150। जी, सर। तो ये पिछले साल से आप लोग स्टॉल लिया? जी, सर। हाँ, तो स्टॉल के दाम कितना आपको टैक्स देना पड़ता है? 4100, सर। कैसा आपको क्या लगता है इसके बारे में, क्या? स्टॉल में रहकर, सर, वही होता है, थोड़ा दाम वगैरह मिलता है, 10-20 रुपया प्रत्येक पीस पर मिल जाता है, यही बात है, सर। अच्छा, तो 4000 आप लोग पे कर रहे हैं? जी, सर। ठीक है, फिर आप ये साल कैसा लगा आपको? इस साल उतना खास नहीं है, सर। क्यों? पब्लिक ही नहीं है, सर, आज तीसरा दिन बीत रहा है। जी, सर। तो कुछ कहना चाहेंगे आपका ये, या हमारा आसाम के बाहर जितने भी अपना भाई बहन है, इंडिया में जितना भी, ये भी इंडिया है, हम भी जी, सर, इंडिया जी, है, जी, सर, जी। जितना भी ये हमारा कार्बी आंगलोंग के बाहर जो अपना जो कार्बी से अलग जो भाषा बोलने वाला, उन लोगों को क्या बोलना चाहेंगे आप लोगों की तरफ से? सर, हम कि हमारा जगह कैसा लगता है आप लोगों को? जगह जो ये है, सर, हमको अच्छा ही लगता है। हर एक साल आते हैं, कमा का जाते हैं, 10 रुपया इनकम हमको हो जाता है। बातचीत आते कैसा लगता है अच्छा है, सर। जो कार्बी लोग भाई जी, बहन? जी, जी, अच्छा है, सर। अच्छा है ना? जी। कुछ कहना चाहेंगे जो हमारा बहुत बहुत धन्यवाद, सर। बहुत धन्यवाद देना चाहते हैं भैया लोग के। से मेला लगवाते हैं, हम लोग आते हैं, 2 रुपया कमा कर जाते हैं। जी, सर। Ta, tangte, pu alangli pen sitame ilitum aphan jumesen, jumesen mate ilitum aphan nangkeropon lapusonsi ilitum arjupon longlo. Seta ason thakthaksi ilitum kaprek kaprek ladak heloving heloving pen mate dak keche kebe aso atum dak dokan mate kulat nangchobidun atum dopik. Lasi ilitum arjupon nang, alanglitum ko-an ning kangsampon mate ning karongpon labangso alamthe aphuthak sitame nelitum nangpaklangponpo. Ma? Tangte, puthot pu alangli pen le chethan chepachini nangjo. Chingki chethanpon nang penang ladak 2025 mate ingdeng 51 ilitum Sertalin kachepadi aningkan mate la ingdeng 51 kechok ilitum la Karbi Riso Nimso Rong Aje along nangli kulat nangkachobidun. Choro parpiklo nangliphan sitame nelitum ahin pen lapen aphrangsi ke nelitum la News First channel ahin pen nangliphan suri suri kardom nangpajir-iklo, kardom. Tangte aphrangsi nangli men chethan-ikji. Neli men ke neli Hemari Ingjai. Konat pen neli? Neli ke Disobai pensi kevang. Disobai. Disobai PS Tokbi arong Langkangbok. Tangte nangli aningkanvang tam nangli labangso kulat nangbidun-ikver ma? Neli laso ha, penang apor pen dolo neli, penang pen aningkan 15 bak dolo laso akam keklem. Ningkan 15. Tangte, kedamtang aningkan pen penang aningkan nangli ahin pen ketheklong kopine kacheprek lapuson do ma? Oh, chuneng abang ke isi garden job li pu apot amo amonit aphai abang ke chuneng asap ongchet. An penang abang ke penap penap di kosonne te pini ta monit kedo kedo he. Chelang mesen. Ante la nangli kulat nang-ik sai ma? Oh, neli kulat ta nang-ik pin pan ke punu. An asap asup kedam. Kedamtang aningkan pen, oh, aningkan pangbar bang pulote. Pang, chuneng asap o meche. Meche di. Oh. Ta pining aningkan pini an ke nithom kechoklo. Nithom, pulote di. Oh, kalang iklo. Mane, mane la-an memedet asonsi nangli chethek. Oh, lasi non kedamtang abang ke tumi pin pen mathadam pulote chuneng mechet, an pen penap nam di kevangji abang ke neli ta chinidetlo ko, kemechet pone, heno-chet pone. Tadi, oh, nelitum dak, ilitum la Riso Nimso Rong Aje la ilitum labangso festival nanglele angko, la rat ahongjai mate la mohor kenep laso ahongjai along la social media chetai along penang an ka-viral do je pining aningkan ke kulat kebi anam tame pakam chetchet puta penang an atum kachingki chethan pon do mate ke kaningje pon do. Laso aputhak nangli heven pini kepuji lapuson do ma? Oh, laso abang he. Laso abang neli ta matha mathadam. Chuneng asonson abang ke asap o alangtum pudam pusitame chok, ta pining asonson abang ke mathadam pulote neli ahin pen ta ladak Taralangso Boyar Committee atum aphan abang ta isi choningri abang ke pining abang aningkan abang pen langdam te pining ta pasun chet nangji apotlo alanglitum. Neli ta labang ke neli ahin pen ta he lapusi choningri. Setame non abang ke litang phlotlo pote he jo. Kopula. Kopula. Setame kevang, oi, oi, kevangji lang aningkan abang ke pakom pon chet asonte thi kulat chubi atum ta asap o. Mane ajinit kedang abang ta panang o-edet mati. Akulat abang si dothupiklo mati. Dothupik. Amatsi ke halaso akulat adam ke-en pen nelitum kachojor he. Asap o porta puri re. Hajira avedet. Jo lason. Amatsi non nelitum asonson abang ke akulat mata bihek mati. Anke hala akulat adam abang ke hala abang kulat thedung thedung atum atenglo mati. Lasi neli mathadam abang ke la kulat ta lang pondet asonte pusi choningri. Isi nangcharju pon thulang. Pipi ahormu lo nangli rat aphan pachiniji ma nelitum la News Fast kelang arat aphan. Pipi asonsi nangli kejor pon. Dak neli along kedo ke lek Pengkhara do, lapen ke lek hala stand alek pu he, aplang lek Khonjari do, lapen achethok alek Neklet pu he, la do, lapen ke la lek Yangbong do, lapen lek Poisa do, lek Poisa lo lek hiki lo he, do, lapen Roi do, ingkemek Roi do, Roi Pum do, lapen ke Arnan, Arnan ke-et ta pu, Arnan sak ta pu lahai do. Ilitum Karbi apindeng sumpot along kachingthang nangji ahormu ansi nangli jor no di. Oh, kalang. To tangte choro nangli nelitum aphan klardak pen nangthan pachini pon thek apot lapen puthot nelitum along kaprek akulat along sitame nelitum humri dampo, lasi alanglitum pen sitame nelitum chingki chethan ponpo, lasi alangliphan tame choro lo, alangli Disobai asor pusi pu, lapen puthot nelitum kulat kaprek along sitame nelitum. To tangte puthot pini kedam atumi het nelitum News Fast channel pen nanglitum aphan nangpaklang pon asonthot thakthak si pini le thot, pini abang ke adunthu arni mate pini abang ke nithom kechok. Pule pudet choklo, 15 pen pulote, niphai 15 pen pulote pini abang ke nithom kechoklo, lapen rong ketong pen hisap pulote pini abang ke adunthu arni lo. Lasi pini adunthu arni abang ke nelitum News Fast channel ahin pen nanglitum aphan nangpaklang ponji abang ke lalo je nelitum non jasemet ilitum ladak kulat kachubidun atum aphan nelitum penang an karju ponlong do je pining aningkan abang ke armu mate monit jumhek asonsi thek ponlong pusi penang an atum chingki chethan pon lapen dak hormu hortar kejor atum sitame penang an kachethan kachingki pon do je pining abang ke asapso kenang pusitame kejum pon lapusonsi nelitum arju ponlong, lasi nelitum la kulat do-an la ilitum jasemet ilitum la traditional athema ilitum ke kenang kenang ne lapu la, labang ke isi kaprek lo sitame ilitum methang ajutang methang apindeng sumpot kapachanji pulote ilitum la mohor pen sitame kepaklang pon nang abang kenangsot apot neli arju ponpo alanglitum aphan ko-an nang nangne ma. Lasi alanglitum pen le ihum hum akulat along nelitum arju pon pen nanglitum aphan klardak pen nangpachini ponji aphansi nelitum bor-i pon thupo. Tangte pini neli along. Lalo, lasi nelitum damthupo, nanglitum nanglangdunnon, lasi damde aphrang neli pini than pachini pon ingtung je pini neli along nangcherapdun lake Sami Songjeli Ninglengpi, alangli ke dak Diphu pherangke mate anchor lo, lasi pini nelitum banghini chelangsi pini ladak penang asengkan mate 2025 ingdeng 51 Karbi Riso Nimso Rong Aje along kulat kachobi atum aphan nelitum arju ponpo, lasi arju pon pen ko-an kenang kenangne sitame lapen penang asengkan arleng kejum hekpo labangso alamthe aphuthak sitame nelitum arju pon pen nanglitum aphan klardak pen nangpachini ponji aphansi bor-i ponpo. To tangte puthot ilitum along Halloween pen pusi nelitum chini ponlo, tangte alanglitum aphan le arju pon nang konat pensi nangchetongdun ma. Tangte aphrangsi nelitum News Fast channel ahin pen nanglitum aphan penang 2025 Karbi Riso Nimso Rong Aje akardom nelitum ahin pen nangpajir-iklo, kardom. Tangte aphrangsi nangli men chethan-ikji ma? Oh, chorolo la News Fast channel aphan tame nelitum, neli men Albinus Engleng, neli Konat pen ne? Ri Bhoi pen, Meghalaya pensi vang. Meghalaya. Oh, mane la Karbi angtan kedo Karbi? Angtan kedo Karbi. Oh, nelitum angtan kedo Karbi. Tangte kosonlo nangli penang si nangduncheng nang pedi? Oh, penang si nangduncheng. Penang nangduncheng pen kosonlo experience mane la itum Karbi la Riso Nimso Rong Aje nangli ketheklong kosonlo mane ning pan ning samponlo? Oh, nelitum ning ingsampik anlo, nelitum ke expect ke pan abang ke matha damde anta me kelang me kacheprek an thekpiklo do theklong. Tangte hadak nangtum Meghalaya kedo a-Karbi pen ladak non nelitum dak East Karbi, dak Karbi Anglong kedo a-Karbi nangli ahin pen pini kacheprek lapuson ketheklong do ma? Nelitum asap ta kacheprek theklongle sir. Di. Oh, same, human. Same. Oh. Same. Okay. Lam iki pen. Lam iki abang nelitum abang Meghalaya dokok kokpot Khasi alam pen asap ke mix lo. Oh, lapu abang lo sage pen. Sang kachiksak ave. La chorolo Karbi dak nangtum ta warm welcome nangdeng apot, reng. Chorolo nelitum ahin pen. Methang alongri chevang apot, ning kangsam abang kedo. Di. Tangte nangtum non ason dak, ilitum dak Karbi Anglong ason, lason Rong Aje, thetan thetan lapuson nangtum hadak tame lason asai keklem pon lapuson do ma? Oh, nelitum ke ave sir, athema nelitum la do pusitame la amka penang nang amei do nelitum ta penang nang an Karbi atum an ke, Meghalaya Karbi an ke cheto. Sek pen lapuson amei pi, lapuson ke pon do, do. Do, do la amka pu. Non la March 26, 7, 8, 9 an abang. Aningkanvang ta dolo. Penang abang Golden Jubilee, aningkanvang ta dolo, penang abang ko. La kedamtang aningkan dobom vangbom, dobom ahut ilitum dak kachinghon Karbi Anglong Autonomous Council CEM, EM atum lapuson nangchetongdun do ma? Ada. Oh, neli do kedo sir, aningkanvang ta inut inut kethe, Karbi Anglong pen ta nangchinghon duk apot, nangchetongdun dun titi latum. Alir alon alir alon nangchepidun, oh. Tangte nanglitum aphan sitame just puthot nelitum ahin pen sitame nelitum dak Karbi Anglong along laso arong aje along alir alon nangpipon, nangpidun thek apot nanglitum aphan ta suri suri akardom nang kero. Lalo, chorolo alanglitum penang asengkan si nanglangdun chenglang pusi pu. Sitame alanglitum Halloween pen nangchetongdun pusitame alanglitum methang Karbi ajutang jubat nim rokom kachinghon pensi alanglitum dak nangchetongdunlo, nangchetongdun pen alanglitum sitame aning chingsamponpiklo pusi nelitum aphan nangthan pachiniponlo. Lasi puthot nelitum kaprek kaprek sitame dak ilitum Karbi pen akhei kaprek sitame dopiklang lapen dak ilitum nihang nijang Karbi Anglong arat atum aphan sitame nelitum arjuponpo dak nangkelangdun atum aphan. Lasi arjupon pensi nanglitum aphan puthot ako nangpachiniponji aphansi ako bor-iponthupo. Kiton de binu tiki mi arkan jing sur hang than de bang do bing si lasi bang kok no bak ne ache thom methang masi ne chichini ko-an ne kache patu ko-an ne kache paso methang masi ne chichini. Pasala. Kardom, non neli kedo lake Ru Semson Sing Ingti achetai alongsi dolo, ladak non Rapstar season 6 pangchengbomlo, la mane Lun Heloi. Lun Heloi ilitum karju anuttin sitame aning hang-et angsi ma didi. Lasi labangso Rapstar season 1 pen pangchengbom, pangchengbomsi non season 6 anlo. Pini abangke grand finale mate angdung kitilo, lasi labangso angdung kiti along komat matsi kachepatedun ma lapen komatsi haiji ne lake mo kejut ahut aporsi nangthanpo. Lasi angton pen video nanglangdun-ik tha kecheng pen kejut an. Kiton de binu tiki mi arkan jing sur hang than de bang do bing si lasi bang kok no bak ne ache thom methang masi ne chichini ko-an ne kache patu ko-an ne kache paso methang masi ne chichini. Pasala. Methang asai kanglen, nangchecheng chengdun longji, likem nangkepleng, oje le si arleng. Ave nangklem, ave nangkeng, doke dotang kapi choro choro jirpo. Chingki chithang meme, amonit pen kene, chibi pen jirpo, jongsi nangchite nangpipo, hansi rong marpo. Dopik meme heno no, manghu pulang do join up. Yo, just start again, ma bene nang bene den. Jali le chunglen, posi la nang bene jang pen. Chokche chong hini tum chunglen, nang ni ang hechi chok theng, nang mesi kedeng, itum mari de. Lapen alang an archoche aphrang aphrang, lakum saipo, alanglitum an sitame ladak pinang jadi paksi chuneng. Tangte alangli henlo pining aningkan Karbi Rapstar season 6 along second runner up kachepalongdun abang pulo. Kadokave Richard Abitha abang mari tu. Alangli kadokave points kelongpon abangke, abangke aningkan Karbi Rapstar season 6 along kachepatedun lapen first runner up kachepahaipon abangke contestant number 7, MSDR. Alangli henlo first runner up pining ingdeng 51 Karbi Riso Nimso Rong Aje pining aningkan ketemangpon Karbi Rapstar season 6 along first runner up kachepalongdun abang pulo. Lasi alangliphan sitame karjupon-i mate nong-e pajirpon-i aphansi kachinilo. Ingdeng 51 Karbi Riso Nimso Rong Aje along Karbi Rapstar season 6 chepatirpipon Karbi Rap Society lapen kacherapdun. Karbi Riso Nimso Rong Aje along Karbi Rapstar season 6 chepatirpipon Karbi Rap Society. Non nelitum along la Rapstar along kachepatedun atum winner atum do, lasi alanglitum pen arjupon nang ko-an ne alangtum ning arong, nanglitum kosonlo winner longlok pen ko-an ning arong? Kechengsi ke choro parpiklo, Karbi Rap Society atum sitame lason along klam kebipon thek apot ne ning arongpiklo, athe jo lam ta ningje thekthedetlo, mane koson ning karong ong, lam ta nangchonchedet anlo, choro parpiklo. Thank you so much. Anke isi alam ne kaningje kangtung lalo, netum nejirpo bangphli do, ne pen pen, anke netum laso rap, netum charli rappetlo, rap la, haso pen netum cheng rappetlo. Bonsitame alangtum bang chuneng bangkethom ta nangchevoi pilaplo. Laso ajoine si ne labangke latum aphansi dedicate lo. La nejirpo bangkethom atum aphan, Solomon Timung, Mongol Sing Hanse, anke Thirklong Teron laphan, latum aphansi ne laso winner labangke ne latum aphansi dedicate lo. Lalo, kardom. Nanglitum pine pudunji ma? Pudunji mane pisi pulang yo. Ko-an ning aronglo nanglitum la, ning karong ke, ning arongpik khangjanglo. Neli dak nangkedun pen. Lapen dak KYF along mate lason nangchepatedun long. Lapen ne ladak lason longdunji pu. Nangli men lapen chethan aphan nangli nang. Neli men Birton Senar lapen neli rong Hamren, West Karbi Anglong. Lapen non neli charjibom first year Nagaon Concept Junior College si dunbom. Non kevang chelang apor sitame nangli pini ke la along kaprek sitame chepatedun lang ma? Chepatedunji ke ning hanglo, athe laso akam ke ephong pangchengdetlo pu ne ke ingtontelo, ington si ingtontelo. Un an ke bor-ibompo. Lasi neli kachiningri ta do he, non ove kimi atum pusita, mane itum pen bichet chet atum dolang mati. Lahai atum sita lahai along nangchejokdunte, nangcharlidunte mesenji. Athe Karbi Anglong ta hip hop culture anong pathepon ma rungponbom nang pusi matha. Nangpit me yong tha nangli ke, nangli men? Yo, neli men Alon Terang, anke neli rong lake Upper Deuri Menanse arong pen. Pini kami kelang ma ko? Neli non charli bo, ove kimi atum aphan, especially ove kimi atum aphan a-message ke lahelo, kahelo, tanglo pute ingtonte si kemelo, kaingtonlo pute ko kachechengthuji aphan sungkrunglo. Lasi ove kimi atum ta la non kelang pen mane kachingthur thekji, laphan anchotlo ne message abang ke, yo, la. Chorolo judges atum aphanta. Neli men Lipson Tisso, lapen neli po men Sikari Tisso, lapen neli pei men Kache Kropi, neli West Karbi Anglong Bhoksong pen. Arta ke nang? Arta ke 18. 18. Itu pen la nangli rap kesoi ke? Neli class 5 ahut pen. Class 5. Non ke, non? 8 years bak dopo, 8 years bak dopo. 8 years bak dopo. Neli charli lake dak Diphu Govt Boys Higher Secondary School, first year. Lang. Chorolo, chorolo mo. Chorolo alanglitum aphan, nelitum aphan lapuson non ove kimi atum aphan mesen mesen sitame alanglitum kehai pen ning arongpiklo pusi nangpachinidunlo. Si pini abang ke lasi abang pajutlo, dome thakme, kardom. To tangte puthot non hetjong nelitum anchor mate Sami Songjali Ninglengpi sitame nanglitum aphan pu ladak lun kaheloi labangso kachepate along kachepa-un mane la kosonlo pupo final round ke kachepa-undun mate la kosonlo pupo kehaipon, kachepahaipon alanglitum aphan sitame chethan che chingki chethanponlo, lapen puthot ilitum along non kedo lake ilitum nihang nijang Karbi Anglong arat sitame chinilo alangliphan ke, Teron Changho aphan ke, lasi neli sitame alangli pen non ason face to face kachingki longpo avepinlang sitame pini neli bahalo je pini ve ason alangli pen che kachingki chethan long ke, lasi alangli pen le labangso lun heloi kachepatepon penang ingdeng throk alanglitum kepachokpon labangso penang Karbi Riso Nimso Rong Aje along ingdeng 51 kechok labangso aningkan neli tame kopai keme pen alangli pen chetong longlo, lapen puthot neli penang la lun heloi kachepate abangphu atum pen tame chetongpon long pen ining sampik anlo, lasi neli lapu chihek pen alangliphan se chini arjuponpo, lasi kechengsi ke akai nangliphan Teron Changho, nelitum a-channel ahin pen, News Fast a-channel ahin pen nangliphan penang 2025 Karbi Riso Nimso Rong Aje ingdeng 51 kechok suri suri akardom nangpajir-iklo nangliphan, kardom. Tangte nangli jasemet ilitum ladak Karbi Riso Ejang atum la kopilo pupo, kelun sitame penang an atum edi aning kehang atum dopik. Lasi non la ilitum Karbi Riso Nimso Rong Aje ason thakthaksi ilitum hongjai kepi neng abang ke akenangsot binong. Athema ilitum penang an Karbi Riso Ejang atum ke la kelun haihe, mane kachepatedun kehaihe atum ta dopik. Lasi ilitum la Karbi Riso Nimso Rong Aje det pen kaprek kaprek achatai sitame ilitum alanglitum aphan kepi neng akenangsot. Labangso aputhak nangli ahin pen asapso kopine kemathapon lapuson do ma? Rat aphan than pachini-ik tha. Aphrangsi News Fast Karbi Anglong atum aphan nanglitum aphan choro parpiklo. Kalanglo. Amatsi neli ahin pen ta mathalo. Non ove kimi atum ta lun heloi lun heloi ke ilitum methang methang atomo mate Karbi Anglong atomo ta pachethang me. Lasi lason alun keheloi kethek atum do-o pusi neli ahin pen ta platform avedet lang pusi platform kasemar pilo. Lasi neli ansose kethek atum do pusi alanglitum aphan paklang onang. Alanglitum klanglo pulo tangte ilitum Karbi akhei atum ta lun heloi thek lapen ke Karbi akhei atomo sitame pirthe adang pachethang longpo pusi alanglitum akimi atum aphan ning chethe dosi platform kasemar pilo lapen ke un-an pen bor-ilo non kevangji lang ta lapu-an sose pame ponpo pusi bor-i ponlo. Lasi alanglitum non kehai atum sitame ning arong parpik penang ave chepate atum mepikpik an. Tangte pini nangli ilitum riso ejang atum aphan kamatha pon nangli penang an apor dolo. Neli tame social media along tame nangtheklong bomlo. Lasi neli ahin pen tame nangliphan nangchorolo. Son thakthaksi nangliphan nangli methang kabor-i pen nangli labangso ajai mek kedeng pon long aputhak nangli la nanglilong nangkacherapdun nangkachetodun son thakthaksi ilitum kachinghon Karbi Anglong Autonomous Council EM Madhuram Lekthe sir tame nanglilong nangkacherapdun. Laso aputhak asapso chihek pen nangli alanglitum aphan kopine kepuji lapuson doma? Do. Neli ahin pen choro kangtung, la program bicheng ahut abangke nangcherapdun, apachuneng pen penang ke isivet lo he. Apachuneng kepangpui apotsi chuneng pangpu longledet ma penang pangpu longlo. Ilitum Karbi Anglong Autonomous Council CEM sir Doctor Tuliram Ronghang alangli ta nangcherapdun ulo. Alangliphan choro lapen ilitum sir EM sir Madhuram Lekthe alangliphan choro parpiklo. Lapen ke nangcherapdun akehai sir CEM Teron, Secretary KYO lapen ke penang ave nangchetong alanglitum aphan ta choro parpik lapen EM,